Halo guys, assalamualaikum teman-teman sekeloper. Gimana kabar kalian hari ini? Semoga sehat-sehat selalu, dimudahkan segala sesuatunya, dilancarkan rezeki-rezekinya, amin. Nah teman-teman sekeloper, di video kali ini gue mau berbagi info untuk mengobati kucing yang sedang sakit flu. Obat ini sangat ampuh sekali ya teman-teman. Saya pribadi sudah membuktikannya sendiri. Ada Dermacolin, kemudian ada Curcuma Plus, terus ada Yusimok sirup. Teman-teman harus sediain botol kosong, kemudian kita campurkan ketiga obat ini. Yusimok 4 sendok makan, kemudian Dermacolin 2 sendok makan, kemudian Curcuma Plus 4 sendok makan, kocok agar tiga obat ini bercampur rata. Nah guys, ini sudah jadi ya, yang ketiga obat tadi kita campurkan jadinya seperti ini. Nanti tinggal kita kasihkan ke kucing yang lagi sakit. Dan kalian bisa dapatkan tiga obat ini di apotik. Yusimok, Curcuma Plus, sama Dermacolin.
tiga obat ini kita campurkan jadi satu ya teman-teman. Menjadinya seperti ini. Oke teman-teman, kita langsung obatin kucingnya. Oke teman-teman, ini kucing liar, kucing jalanan yang dulu kami temuin. Kondisinya dulu lagi sakit flu berat, jadi kami bawa dan kami obatin. Oh ya teman-teman, jika teman-teman punya kucing yang sedang sakit flu, usahakan pisahkan dengan kucing yang sehat ya teman-teman, biar nanti tidak tertular. Oke teman-teman, kita langsung kasih obatnya. Kita kasih obatnya 2 kali sehari ya teman-teman, pagi sama sore. Untuk dosisnya kita kasih 1/2 mili ya teman-teman. Oh iya teman-teman, ini video di hari ketiga nih teman-teman. Video di hari ketiga pengobatan, dan sebelum gua buktikan sendiri kepada teman-teman seteloper, jadi gua bikin pembuktian pribadi dulu, baru gua infoin kepada teman-teman seteloper semua. Oke teman-teman, ini sudah kita kasih obat dan alhamdulillah sudah mulai membaik. Kita kasih 2 kali sehari ya teman-teman, pagi sama sore. Oke teman-teman, cukup sampai di sini video kali ini. Nantikan video dari kami selanjutnya. Buat teman-teman yang belum subscribe, mohon bantu dukung channel ini agar bisa berkembang dengan cara like, subscribe, dan komen, agar teman-teman pecinta kucing bisa lebih paham. Salam pecinta kucing. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.